Pini abang tani di nali tumpan voreng AWARSAI APHUTHAK sila bang so video long nang tan pachini pon ikpo lapen kopia voreng AWARSAI ma kon ana vacancy sikidoma ke apply ning ko son ma kumantua de si kijut sima mate kopia documents sikinaing ma labang so details bang kenali tum labang so video lo si thek pon long ikpo lapen aprang si KARDOM kadu kave karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen nali tum jong si labang so YouTube channel long nang kahomri milang pulega chinghon pen la subscribe pagi tokar jandu labang swadim berik denon lapen la adung het puthot nalitum thek tulongi belar jandu hala swadim nalitum berik denon la la bulde nili ajat update labang so YouTube channel long upload stami nalitum mobile long anang clip nalitum stami beta karjulong da prang yapan pen pada depin ben nalitum WhatsApp group long nang join don igon jong sining hang polote ladak stami nalitum ison soni update bange long pon ikpo tangti pini labang so overeng AWARSAI APHUTHAK le lang pon nang lapen chithan pon nang nang litum hani li dak pen nang than pachini pon ekpo Central Bank of India Recruitment 2023 dak kadu kabe pen dak 5000 so se Apprentice post bang dak do iglo nang litum stamila thek pon long ekpo screen along kadu kabe pen dak 5000 an dak Apprentice post do nang litum lang pon ikon lapen amen bang kadu kabe chini ekpo Central Bank of India la lapen last date dak 3 April 2023 si last date lo gapen Central Bank of India mate CBI bank pen stame dak employment notification bang release pon lo lapen kadu kabe pen dak apos bang 5000 apos dak paklang pon iglo lasining kehang abang pu abang pitum nalitum jogdon igi pelte jogdon pe prabigon gapen non details tethan pon lang Central Bank of India Recruitment 2023 lapen name of post bang dak Apprentice lapen number of post bang 5000 number of post Assam along bang 135 do lason thak tak sida category wise se thak pon iglo aprang sina litum thek pon long igi SC atum handak 763 ando lapen ST atum han 416 lapen OBC atum han 1162 lapen EWS atum han 500 lapen general atum han 2159 apusan dakpen paklang pon iglo mate category wise dakpen thak pon iglo na litum la lang pon igon dak lapen puthot dak period of engagement bangke dak period of engagement shall be 1 year expanded dak nalitum thek polong po rural semi urban branch lapen urban branch lapen metro branch atum phan stame dak ador bang tok pon erlo lapen eligibility criteria ahin non lang ponona maximum 20 years kepling abang phu abang phitum sidak apply dun long ikchot po 20 years pen 28 years analitum dak pen long pon ikpo apply dun bangke apen dak schedule case schedule tribe atum han dak 5 years lason age relation manalitum dak lang pon elo lapen education qualification bang graduate mate degree ki untang abang phu abang pinang po lapen physical medical athu medical fitness bang dak nalitum lang pon ego lapen language proficiency bang the candidate should be the proficiency in local language technical lapen candidate will be required to reproduce a certificate 8 10 11 or pros graduate having studied local language as a one of his or her subject na itum lang pon lapen on application fee bang chithan pon na application fee PWBD atum fan bang ge dak 400 pinang po GST pen pen lo lapen SC ST lapen women atum handak 600 pinai labang including dak GST lo GST pen pencil an pinang po lapen others atum handak 800 an pinang po lalo ka apply ni process bang lason hello nalitum labang so video description along stami link long ikpo kai keson kali bolte nalitum labang so article long bang pen stami nalitum link long igi nalitum aprang si dak new registration bang so link long ikpo labang so link long long iktet nalitum log in ya fan aprang si dak registration nang po personal details education details apen kado ka documents nalitum upload ignang po apen documents ay upload thai ben finalitum fee bang payment nang po mate pay kuri nang po lapen submit nang po hormu bangke la so form submitted pen finalitum acknowledgement a number mate nalitum application a form nalitum dak print out igdet nang po mate screenshot stamen nalitum and igdet nang po lapen dak 20 March pen si cheng pon lo adet bangke lapen ki jutsi la bangke
3 April 2023 si last date lo lapan nalitum labangso article long wang lo polote nalitum dakpen stami application form dakpen nalitum long ikpo advertisement details nalitum long ikpo dapen official website stami nalitum dakpen long pon ikpo Ning Kehang abang pu abang fiatum nalitum jogdon ite jogdon igon lapen details kadoka via details nalitum labangso article long lang pen stami nalitum chini ikpo kali pulte advertisement alone nili WhatsApp group along kalte nalitum pan WhatsApp long stami nang sen ikpo lapen nalitum details lang det penle jogdoni pul stami jogdon igon lapen video to lang mesen pula nalitum labangso YouTube channel labang subscribe iknang po lapen video kan mo share o nalitum share igon lapen mesen comment bang ting ni pin penalitum pigo lapen pinia video long video bang la anchut sikang ton ponjok jedet po lapen puthot penap ka frega video mate ka frega update long chitong thulo nang tang he dumi thak mi kaduka ve karbitich 2.0 YouTube channel long kelang ra do on fans tame nilhin pen kardom to change your